Minyaba, ya wo se mema bebre ahia wa hanom. Me wo so look sexy. Nti mema type be na wo pe. Mema ne de se bebre. I mean, nipa kro ne ho akono nko ana me free say. Medu na numero we ya wari ase. Okay, me gina me pe be ma wo say spark. Na so pe the type of be ma. I said do obi e pe say spark. So what you say? Obu akro wonye say spark, but the way obesi aye yi no. Fan say wo gina hai. Say wonya be ma, say wo ne ni ko fisi sia. Styles be na de be yi no. Say aye gina hai wonya obi a we di aye na leke. So what you say? No wa bodog. Na wa saki nipa no. So on de tie no. Na ne adwuma na koso edie na. Mama so gua nyina obi anwo akono. Obi anwo ofe. Na ya ne edi wo mo enye ye kire say enwa mema ne wo mo. Oh, Debbie, nwa be ma bi wo ha. Debbie, nwa be ma bi wo betima choose ba ko say sex partner. Enye se bia wo ne kwotena o. Wo ne ko abo sex keke. Ya obi wo. Okay, etibito. Say bia obedi me na aye me de. Na wo se me ka ho no so ka ho. So on the tie na. Nti em fa ni sese ayi. Mema mo ha, you betima choose type of be ma wo pe. Bra ya wo go kwa me target. Ene betima frɛ bra na ma wo. Ana ba ku bi so na me ni chi solo ku ha. Ono so na ya me target pa. Nti ba no just say betima frɛ na ma na ba. So abi ba nko ade a. Ene ko friend bra. Da ya just say na. They say nwa be ma ni ba o. Ba ise ejina ha, mi nwa ba ise o ye ne target nka o se nka no court na o mpam. Nti em fa sese ayi. Se mi nwa ba ye say wa ye ready so ne ni ko fia. Mo ko du fia em fa say styles be na ade be yi mi nwa ba yi. Styles ne de bebre. Ebi ni de. Okay, on say etwedie de e ya botre. Nye so do ba le wura dem na akodi. E sa be pintem, what you say? Na botre ma twe no. Also yi oba na yam niema nyina atafre ho wi asan pia wuram. What you say? Ansa kra no aye dey. Baba twe na akasa so. Me before me ni shelo ka chem so on the only do mpam a opedogi. And ope leke nti leke ne type of leke be na betima leke na mana feel e say yes or your ba or your be ma. Wo ma nani age wo mpam. Okay bisa na me nko. Sweetie. So ba utwem to ho na asem ntafre mu a. Sen na obepe no. How person me say me ndi mu ana say me fa ketrema na nimu agro. Leke ndie ni nyina ye ketrema no. Ana uhia wo bi oye ya obetimi the ice cube. So what you say? And I say ice cream. So ahuno. Bia yogurt, farm milk bibisa. And I say what the blog. Or the someone wants water free from. Aya na de pa, men kan na da. Men ma bebre timu ka say bia wo bo ne doge a, wo de ne butu ho a. Etim si na wo de ano. Wo de na esi ana ensi. Dabi. E de na besi because we boy ya we jaw. On say wo hwe na okuta 6 pack ni bi. Etu e wo dane wo ho kakra. Eno an say bia wo puo ma ne kakra say. So on the atia no. Na eja. Na won so wo busia no. Nya so wo. Me nua ba tu hwe me nua ba ma wo hwe me nua ba betima face no wompam. Obetima ma nani age pa ma na hu say yes we ye ba ma. Ba me nua ba so obetima challenge wompam so obetima better sen o. Say obi a wona bobre. What you say? Ni nyina ye mpam. Me pese o challenge me nua ba ma me hu say yes we ye ba ma sen bi nua ba yi. Eti yenya ne star ba yi. Say you know. Ya wo baby aye we. Bed ni ha. Okay, enti enie. Oh, bed ni ha de untimi go betima man style kwa ba ko ha. Na style ne de no ani. So what you say? What you say? What you say? The pen me yama. Oka se me fa ne konkran hye fom. Ani yes stand ma me hwe sesi a. Ene de anya de. Ha anya de. Ha ya da mo dia. Mo Baby, ene me etie se me nwa ba betima challenge you. What be for me? What for me sesi a obebu ahwe. Because body na. So what? O see sesi a no phone sesi obebu ahwe. Nti se be ni den. Me nwa be se eye da mo dia o ti ase. E da mo de obetimi handle me. Ba se wa. Oh, we are sure. So what? Styles na ekwo sesi a no.
That's enough. That's hair and cosmetics. And then I will power winya ewe Europe. Say yes apa edi jari. Say enua edi bottle. Say nua edi shieti ya wigi. Enko ya desra. Anase enko edi yeti na hwehwa winya bi. Bra PB hair and cosmetics. Obe find na bi wa hanom se. Say a free baby oil. E kwa ye cocoa butter so. Ubenya bi. Say a free expressions. Ekwa kwakosi ye twist hair yiso anase upo obi obebo wuti obe style wuti obeye wuti ama anase obe mixi nku ama ni na oba PB hair cosmetics ubenya ni na bi ewa ha no se o hwehwe ya ubenya ye ewo break 16 week numavir number 4 9000 gent open nso so a ubetimi afre no anase ubetimi test no on WhatsApp number 0488562101 and we and WhatsApp handle and as I open a normal one in Suswa, you bet me afra 0467667094 PB hair and cosmetics unya. This your man Santiago Monami, that is my name. Call me Santiago Monami. Oh, from Santiago Monami and my also my friend. Do you understand? Me TV open and make sure the whole world Atine TV. Keep watching Atine TV. If you want something delicious, keep watching Atine TV. If you want something different, keep watching Atine TV. Hey, if you want moving Atine, if you want music Atine, if you want entertainment like LGA, Atine TV. If you want everything, keep watching Atine TV. Atine no size, Atine TV. Yama kwa baby mu de ba atena edwumadi so mesro se so subscribe ya bo modran so be subscribe na wa like na wa mia adoma no so say ya ye de tu mu a ubenya information no na wakwa akohwe atena edwumadi a yedi edikan no asida kese nkoma omo so yasene PB hair asida kese nkoma ayenuanmo a omoso yasene yebeda omasi bebre enye omo a nka atenatene yentimi nyeden enye dwumadie ma ne nko nanim ena omo a oma subscribe ye channel no nyina omoso no aseda kese enkoma omo na se ya nyankopon so be ye omadom no bibiom ye bia medika aka se ye kasa atenatene a na wagye me so fie se di wo twasam wonim se na chia eye yenko a na yede ne pa a ye woda aspra a ye Europe anase abroad yede bramu sefa comedy sefa the story about Europe anase abrochitra no yankuto ne yede brawo enti no nyam say apart from you know Europe I will be no betimi amount good story about Europe anase in summer ekoso Europe hasi yankuto na betimi dia brawo also benyamu afutuo ne nyina se ye de tutu yenua anomfo because ya se de otwasa nim se na chia achia ya damase omo a omo so yasene de odikan eye Picasso udru Ashtown ahen boboa no a aduane bi a wo pe bia obenya say continental dishes say salad say local dishes say pizza any hamburgers obenya ni na bi e wo honom nti se wo fra kwantu ma bana wo kumase nko ade ana wo ti kumase na wo pe aduane a e da ene eno ani Picasso omo number ena me di to J 050 104 7342 me say subi 050 104 7342 and now say obetimi so afre omo number baako 020 027 8113 me say susu bi 020 027 8113 obetimi afre no ayo order ansa no wako and now person mo deliver ma e ofie nso so a ni na bi omo ye na omo toso nso so ene ma hawa restaurant so one crime now pediane a da uduma kola market e honom fire service honom a uremu honoma ni restaurant na wo kakraka o maduane ye kama o maduane so
de so person no me ye de da as a local dishes e mutu fufuo banku dien na obedi ni na odru ho no ma benya ni na bi so wo pese udi kan friend na wo kan ye si ho ma ansa na akwaje a omo number enso na me de betu dwen 055-83-291-75. Missy Susubim 055-83-291-75. Nadia Tosso and so and PB Hair and Cosmetics. So again, Antwerp. Europe have a beer, Naso per se, Uye Uti. To send me amity hair. Sister, bra. Die here any PB hair and cosmetics so we hear ning so we hear in kun I dey trim set den or gent udru genta ube ubusa na sekro bi anim no fi so ye popular e wade a wo ho so open number nso so a ne WhatsApp 048562101 Mrs. Ubiem 0488562101 say open a normal call in so and then so yes 0467 667094. Me say to be 0467 667094. Yititi yototoma tambone boss ya dreba o boss bole o so bale woni mo hunu asem no ogina sumu o ten sam yon ji so fie mame ma konsion midiane papa kumase. You watching Atini TV da bro chewo Atini TV yo amade be amade sa etenwo no edigu esena da pharmacy kuma science Atini TV muni size never flip it.